áður en að við förum að kveðja hér erum við á 8. mínútu sendingin í gegn og Johnny Kenny bara kominn hér í gegn og hann klárar þetta og kemur í forustu Kenny var heldur betur ógnandi í fyrri hálfleik og 1-0 varð 2-0 því að Kenny fekk hann hér út í vinstra megin og náði einhvern veginn að koma boltanum í markið úr þessari stöðu 2-0 og útlitið alls ekki bjart fyrir Víkinga en það að hálftími lifði leiks Ari Sigurpóls með sendinguna Nico Hansen sem kom inn á í hálfleik ásamt Matthíasi Viljánssyni skallar boltan í netið hann Nico Hansen og kemur Víkingum aftur inn í þetta 2-1 og síðan hér á 74. mínútu Jack Byrne missir hausinn og fær hér sitt annagula spjald og þar að lendi rautt og Víkingar einum fleiri einum marki undir en einum manni fleiri síðustu 15 mínútnar það var eins og 20 mínútum síðar sem að Nico Hansen í baráttunni dettur fyrir Valdimar Þór sem á sendingu á Matthías og það brotið á Valda hana hún leiði hann gefur boltan á Matthías sem Matthías á hérna skot sem að fór í varnamann og framhjá markinu en vítaspyrna dæmt réttilega Nico Hansen setti hann í stöngina og þaðan fór hann aftur fyrir og þar með var ljóst að Shamrock Rovers voru konur áfram í undankeppni meistaradeildarinnar en Víkingar sitja eftir með súrt ennið